þau koma einhvern veginn aftan að þér, svolítið. Lauma sér inn í þinn hugar heim og ná þar völdum. Ég bara... Fjölskyldan virðist ekki geta að fara rétt með málshætti. Mér finnst þetta alveg afskaplega hvimleitt. Þannig að ég er nú svona íslensku maður og hef góð tilfinningu fyrir málsháttum og mér finnst bara þetta grátlegt einkenni á þessari fjölskyldu. Yfir höfuð, það er eiginlega engin undanskilin. Málfarið einhvern veginn mjög einkennilegt þegar maður hefur til hliðsjónar hvað eru svona áberandi. Þau einhvern veginn fela sína málvillur og sína galla ekkert skilur. Þetta er alltaf einhvern veginn í andlitinu á manni, alltaf reynd. Þú veist, þegar ég var yngri hafði ég mjög gaman að því að nota málsátt í daglegu tali. Þau tala náttúrulega svolítið sérstaklega. Þau svona málsáttum ruglaðu öll saman, þú veist, það er engin einn venjulegu málsáttu, þau ruglaðu málsáttu saman. Sá sem hefur gengið núna síðustu árin fjöllum herra er kötturinn í sauðalæknum sem er svona, já, maður þarf kannski aðeins að spóla tilbaka og hugsa, já, ok. Og þetta er mjög sárt fyrir mig að finna það að ég kann orðið engan heilan og eðlilega málsátt lengur. Ég er nú svo ruglu að vera í kringu þau að ég er búin að missa þetta, minnst það svolítið sárt. Ég get alveg játað það hér að ég fallbegði vitlaust um daginn. Ég sagði mér langar. Og svo finnst orðum að ég kannski hafi ekki nóg að gera svolítið að hann þegar hann er á sjó, þá á ég að vera heima og flaka fisk. Svo hann er búinn að útbúa fyrir mig stórt aðgerðarplanir í kjallara og þar á ég að standa og flaka fisk. Minn Ottesen er, ég fékk hund, var skipað köpshund til að fá hreyfingu og útrás fyrir einhverja hreyfiþörf. En það hefur eiginlega allt bitnað á mér því að ég er svo sem að geng með hundinn og þannig að þetta snýst allt einhvern veginn í höndunum á okkur mökunum. Nei, ég á að vera að flaka fisk vegna þess að hann kann það ekki. En hann þykist kunna það, sko. En ef hann fær fisk í hendurna til að flaka, þá eyðileggur hann. Já. Sérðu fyrir þeir að segja hægt að gera eitthvað í þessu og hægt að breyta þessu eftir þessi ár? Það mætti alveg reyna að taka svona aðeins tillit til þess að hafa okkur hinn svolítið með. Ég er nú ekki viss um að sé til, en ég hef nú komið hugmynd að svona öfugu Dale Carnegie námskeiði. Það sem viðkomandi getur lært svona að vera aðeins lokaðari og meiri félagsfælni og svona. Við þurfum bara að sameinast. Sameinumst hjálpum okkur. Þá gæti ég mögulega kannski farið á venjulegt Dale Carnegie námskeið til að koma á móti. Þetta er ægilegt ástand og stendur ekki til bóta, nei. Fólk að makarnir og þeir sem standa svona að Ottesenum fengju sína hátíðisdaga, sín frí saman. Sú tekna er nú sennilega ekki komin ennþá, en það hefur verið talað brain transplant, sem að eina lausnin skilur. Nú hugsa ég bara næstu kynnslóð. Það þarf að gera eitthvað.